Ja, adventip sisamaani. Neriuppunga ullorsiorluartusi. Tassa juulliliinnaqaaq, ullualunnguit qaangiuppat juullerniarpoq. Ja. Ullumikkut juullerpalaarnerujuuvoq, neriniarpasippoq pinnersarnera kuultilluni. Kuultitaqarluni. Taava shoppingerpila taakku qalipaatit, kuulti aappaluttoq, qorsorpaluttoq. Taakku juullerpalaartunut attuummatittaqatsigit, aamma orpiit qorsorpaluttuullunilu kusassaatai eqqarsaatigalugit. Ja. Taava ullumi, ja, kuultiitsoq. Takusinnaasartugut qallukka pereerpakka. Qallunnulli una øjenskyggepaletsi Sleekiminngaanneersoq atorpara, øjenskygge qalipaat nummer 11 atorlugu. Taava piareeriarpat kiinara tamaat sætterumaarpakka qallukka. Ullumikkulli palettit marluk atussavakka. Siulleq una Morpheminngaanneersoq Jaclyn Hillillu collaberlutik sanaavat, Armed and Gorgeous. Taavalu una aamma Morpheminngaanneersoq aamma 35M. Ja, aallartiinnarniarta. Isikkali primeqqaassavakka concealerimik una Fit Me, Maybelline Fit Me nummer 20 atorlugu. Taava Morpheminngaanneersoq una Jaclyn Hillillu collaberlutik sanaavat, qalipaat siulleq atugassara unaatsoq Access. Taava tullinnguullugu una Prowl atorumaarpara. Taava uanngaanneersoq qalipaat qernertoq atussavara, Black Magicimik ateqarpoq. Qernertorli maanga iluata tungaanut, sinaata tungaanut inississavara. Taava concealer qaamanerpaaq pigisara una Maybelline Superstay Full Coverage Under Eye Concealer atorlugu, Light 15. Uunga inissilaassuara annikitsuaqqamik uunga. Taava øjenskygge qaavanut inissillugu. Øjenskyggerlu atugassara uanngaanneerpoq. Una Coin. Taanna qalipaat atoqqissuara. Una kuulti qernertorli akuleritsilluarneruniarlugu. Una kuulti sakkortunerutiniarlugu qalipaat tiguseriarlunga børste supportalaassuara spray. Sakkortuneruniassammat. Taava una atorlugu Tarteminngaanneersoq Tarteist Pro Glitter Liner White Gold. Una qillalaartortai silinnerit atorlugu uunga qulaanut titarsitsiga kuulti allaanermut nuisinnerulaarniarlugu. Taava una kuulti qalipaataa allaaneq aamma allanut nuisikkusullugu dimensioneqartilaarusullugu. Una 35M-iminngaanneersoq una kuulti Popstar atussavara. Aatsaannguaq. Taava sinaata tungaanut innarlerissilaarlugu. Taava maanna mascararlunga qimeriaasalitsiga. Mascaratut atussavara Maybelline Lash Sensational Mascara. Qimeriaasatullu ukua Eylureminngaanneersoq Fluttery Light. Mascaralaarlugu uku qimeriaasat atilaarlugu uteqqilerpunga. Isikkali tamaanga killissikkallassavakka, nanngeqqikkumaarpakka. Taava maanna foundationitsiga una foundation Fit Me Luminous Smooth Normal to Dry Foundation atussavara. Concealererli Fit Me concealer nummer 20. Taava maanna concealeri settitsoorama innertaannaani. Hourglass atorlugu una. Taava isikka nangeqqissavakka. Qernertoq taanna atoqqaalaassuara. Taava siulleq qalipaat uangaanneersoq. Access atorlugu tullinnguullugu. Taava maanna una Maybelline Tattoo Liner qernertoq atortussavara. Taava maanna kiinara pissavara. Ullumikkulli singersarnianngilanga kisianni bronzeri marluk assigiinngitsut atussavakka. Siullermik atugassara Anastasiaminngaanneerpoq una powder bronzeri Rich Amber. Taanna taarnerulaarpoq. Taava una qaamanerulaarneq Marc Jacobs Omega Bronze atussavara. Taanna maaniinnerulluni. Taava una tunuatungaani nerulluni. Highlightitullu atussavara una Anastasiaminngaanneersoq Amrezy collaberlutik sanaavat. Immaqa isikkoqarpoq. Taava kiinara piareeriarakku siggukka kisinngorutitsapput. Taava qalluksaternissaa. Singersarniarnanga aalajangerpara peqqutaalluni una isikka fokusiitinneqarusukkakkit kuulteriarmata taava singersaat qalipaat allaanerissagami ukua qalipaat uani qulanut atukkakkanniit. Taava tulluutikkusukkakku. Taava kiinara settissavara una Makeup Revolution Hyaluronic Hydrating Essence Spray atorlugu. Atugarali ateqarpoq Maybelline Brow Drama 12 Hour Sculpting Brow Mascara Maybellineminngaanneersoq. Qareernarpara medium brown. Siggukkali pinissaat kisinngorput. Lip lineritut una lip linerivianngikkaluarpoq kisianni atorsinnaavoq. Morpheminngaanneersoq color pencil Toasty atussavara. Sukkulaasa. Taava Dose of Colorminngaanneersoq una liipeq Aftermath. Ja, aana uani pinnersarneq minernera. Nujakka torraarnerpaamik inissisimapput. Qiangik aaqqinnissaat. Kisianni aana uani siggut taarnerulaarunarpakka kisianni nuannarivara ataqatigiinnera. Taava illit qanoq igaviuk? Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit, nuannarigukku likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina. Ja, neriuppunga ullumi ullorsiorluarumaartusi, adventip sisamaat, tassa juullilertorsuuvoq maanna ullualunnguit qaangiuppata juullilerpoq. Neriuppunga aamma juullisiorluarumaartusi, ukiumullu nutaamullu iserluarlusi. Ja, ukiup tulliani Martinas aatsaat takoqqittavut uani kanalinni. Qujanarujussuaq isiginnaaravit, tulliani takuss.